Welcome to Kingdom of Arakan TV. Bouta hodúnore fisótti loiyaré fotó mariyaré dahár. Saiyóya, koumor kamiyabi anédde, koumor azadi anédde, koumoré basai lodde. Héilla dola hoóri, dola tubba zuga gát diya, manúic uggúa loi boóiyaré hoóde hotá hoór. E dola hoóri, dola tubba zu híba óilde Soudánor manúic, Soudánor Soudáni ókkole maramari dite dite fool ói giyói. Soudán hoóde yíanottú oiran zaga duniyar mazé ar kessú nái. Héndilla oiranor manúic, oiran zagar manúic ókkole tará boóiyaré hotá hoór. Saiyá, decór azadi anédde, koumoré kamiyabit foóñsarde fotó mari dahár. Héndilla kessú OIC r fotóre de asé fisótti diyaré. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم أما بعد. Házirin, kabile ehteram, murubbi keram, ulama ekram, jami Arkanor báiyain boinain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya yó Allah tabarak wa taala toufik loiyaré onorar muúntu házir ówa giyé. Alhamdulillah, Allah tabarak wa taalar fozol ar korom ehsán. Yar baade añárar brother Mister Abul Kasim sáb, Kingdom of Arakan TV channel or director, beca beci cukuriya. Koumor bálailla bóliyaré, koumoré bála rasta dahái didde híyanor maze, koumoré bálai uzu foóñsai didde híyanor maze, Allah tabarak wa taala aró beca beci toufik douk. Tóile añára ká báfiyaré sai, demakoré kúliyaré, sukóre kúliyaré, dilor maze gañtí loiyaré, añára ká fúni sai, buzí sai, báiye ki hoitó saádde híyan. Ar zedúkun bái ende boin ende nizor piyara woton Arkanor azadiré faibolla bóliyaré janoré kurbani gorór, maloré kurbani gorór, demakoré kurbani gorór, elómoré kurbani gorór, zubanoré kurbani gorór, hát théngoré marór. Awwalan Allah tabarak wa taalar wagana cúkur, wagana meherban. Yar baade onorar beca beci cúkuriya. Toi mor Ruáingga koum ókkol, aziya só, añárar koum kessú hóbora hóbori fúnar maze, hóbora hóborir fisá foriyaré, folonaye eén hoiyé, dosonaye eén hoiyé, tosonaye eén goijjé, héndilla héndilla kessú hóbora hóbori fúnar maze añára héndilla mocgúl óiyaré nizor hákiki hamottí, hagigi hamottí añára hoddúr duré fori giyói. Óde folana tará eçé giyé, dosona eçé giyé, óde ICJ r de asé kina hó ofis yíanoré fisótti loiyaré fotó mariyaré dahár. Bouta hodúnoré fisótti loiyaré fotó mariyaré dahár. Saiyóya, koumor kamiyabi anédde, koumor azadi anédde, koumoré basai lodde. Héilla dola hoóri, dola tubba zuga gát diya, manúic uggúa loi boóiyaré hoóde hotá hoór. E dola hoóri, dola tubba zu híba óilde Soudánor manúic, Soudánor Soudáni ókkole maramari dite dite fool ói giyói. Soudán hoóde yíanottú oiran zaga duniyar mazé ar kessú nái. Héndilla oiranor manúic, oiran zagar manúic ókkole tará boóiyaré hotá hoór. Saiyá, decór azadi anédde, koumoré kamiyabit foóñsarde fotó mari dahár. Héndilla kessú OIC r fotóre de asé fisótti diyaré, OIC r boutaré fisótti diyaré, de asé kamiyabiré anédde saiyóya. Héndilla ICJ mazé, héndilla zodi hearing ódde óile, provisional measure ódde óile, honó meeting ódde óile, héçe yó añára Ruáingga koumor hodún maincé koumoré bút bana banaiyaré, koumoré búla buthká banaiyaré, koumor de asé sukór mazé forda dhaliyaré, uñíte fora rakíyaré hótom goríbolla, héndilla ICJ r de asé ki nam hoó adalot ofis yíanoré fisótti loi cúr gorí fotó mariyaré dahá. Añára eçé aiccí dé, añára eçé ham gorí dé Ruáingga koumolla, héen hoiyaré. koumoré buzá. Tóile báiyain, mesal tor uore onoráre hín example buzái di kiyólla, for example buzái di kiyólla, añára hóbora hóbori fisali fori giyói, hagigi hamottú añára dure fori giyói. Hagigi ham goríbolla añára toiyari nái, toiyari nái, toiyari no gorír, toiyari nái yó. Tóile héndilla kissú nokoli ham, dúkabazi ham, banawati ham, dúkabazi hotá, banawati cokol, híinor uzu añára de asé mail óiyaré, nizor gulami zindigiré de asé kiná hoó azadi mone goríyaré, uñte fori zindigi haçái nosol hótom gorír, koum ó hótom gorí felair, nize yó hótom ói zargói, nizor din Islam ó hótom ói zargói, nizor piyara woton Arkanoré yó Mog Bormar terrorist ókkole din bodin mari mariyaré kobza gorí feler. Te hé silsilar mazé onorá aró buzí faribálla buliyaré, onoráre añí de asé hokkán decór nam dóriyaré hotá hín hoiyúm, onorá buzí faribá. Ehón zaiyaré añára sukór boriya Ukréniya de Raciya maramari diyé. Ukréniyar mukabelar mazé Raciya hoóde yián bicí dhoóñr tagot ola, dhoóñr dec ó. Koum ó bicí, Raciyan koum ó bicí, Raciyan tagot ola yó, Raciyanor mulúk ó dhoóñr. Ukréniya tagot ó hom, tóile manúic ó hom, dec ó cúñço. Mogor hétto cúñço no. Almuhim tók, ehón Raciyan ókkolor nozoriyator mazé añára zat mazé loi felaiyum. Ukréniyar héndilla yián ó, kiyólla tará háka baka, tará toiyari, tarár de asé ki nam hoó tojruba hátiyaror bema bicí. Raciyanor háka baka toiyari hátiyaror, tóile tojruba monowarat hoó dóriya. Arobi ma monowarat hoó, tojruba hoó. Tóile hín sailé, dec ó sailé bema bicí dhoóñr, koum ó sailé bicí, hátiyaror tojruba, hátiyaror toiyari, háka baka sailé ó kúb bicí. Hé hísafe ehón Ukréniyattú ki neçi táa foittó, náki duñr di dága foittó? Ar náki Ukréniya yó zeddúr fare héddúr toiyari goríyaré difá goijjúm buli hoi, mukabela goijjúm buli hoi, ailé añára difá goijjúm buli hoi, añárar zobinoré basaibólla, añárar koumoré basaibólla, añárar dórmoré basaibólla tíyaiyúm buli hoi, náki tíya foribó Ukréniyattú, náki Raciyanor de asé ki nam hoó, háka baka hísafe, tojruba hísafe, hátiyaror torki hísafe, dec hísafe, koum hísafe dága foribó? Añár koumoré añí hotá hín buzáibolla buliyaré, hotá hín onorár muúntu házir gorí diya. Ó Ruáingga koum ókkol, fool ói giyói de, azadiré háñza felaiyó de, gulami matát loiyaré, laánotor gondha loiyaré duñr de, bekufar dólot foliyaré uñte fori roiyó de, dece dece duñri duñri londi boni zor goi de, dece dece duñri duñri latiyar de kilhá mazé nosol hótom gorí feló de, solla suluki mazé nuaiyó de, janmal no dhálo de nizor self defense or uore, nizor self defense ore mozbut no goró de, kiyólla tuáñra demak mazé ki goillé? Hotá gín tuáñrare ekkána buzái di diya. Ó Ruáingga koumor báiyain, Ruáingga koumor bóinain. Tóile Raciyar de asé ki nam hoó, tagot hísafe, Raciyar hátiyaror tojruba hísafe, Raciyar de asé ki nam hoó, háddo dofa hísafe, Raciya powerful hísafe, Ukréniyattú ki duñr diya foittó, ar náki margái neçi táa foittó? Kiyólla dhoór eri. Dhoóñr de, dhoóñr tagot, beggín dehá de hísafe. Ar náki mukabela gorá foribó? Difá gorá foribó né ze, mukabela gorá foribó né ze? Mukabela goijjé né? Goijjé. Toi Raciyane Ukréniyare héndilla hótom gorí faijjé né? Etó tagot loi, edún fouji loi, edún hátiyar loiyaré, dhor lagaiyaré, dók diyaré, mariyaré, Ukréniyare azad gorí feli faijjé né ze? No fare, kiyamot foijjonto no faribó. Kiyólla? Híte ettó ki dhoraiyaré no dagói, Ukréniya no dagói, ar ettó ki neçi no ta. Ó, balazi añára faijjum né? Mog bagi endilla, Mog terrorist endilla, Bormar terrorist government endilla. Óto Rohingyar gunda ókkol, munafek ókkol endilla. Ó bazi faijjum na, hono neçi táikke na hono? Hono dai egune hono goroniya? Hé, tattúno ziyán asé híyan loi, teyó tojurba duniyare deháiyare, taró hañdor dofa deháiyare. Keén goijjé? Fully mukabela gorát asé, goijjé. Loi faijjé né? No fare. Iín óilde rejjalor akol, iín óilde rejjal. Beçain fodori. Tóile mor muhtaram báiyain, añára Rohingya koume ki báfir? London zaiyum moi, Amerika zaiyum moi, Australia zaiyum moi, Bangladecor mazé bíça zuraiyum moi, Bangladecor mazé bilti zuraiyum moi, Pakistanor nationality loiyum moi, Bangla passport loiyum moi, Pakistanor passport loiyum, hé? Turkiya zaiyum moi, Turkiyar passport loiyum, Sudan zaiyum moi, Sudanor passport loiyum, Malaysia zaiyum moi, Londi boni zaiyum moi. Nozoriya hé na de? Dece dece duñri, Mog Bormar terroristor dalal boni, uñte furi nizor koumore hótom goijjum. Hé na de? Hé. Ela zaiyare arekkán dec onorare dehái di. Ehón Ukraine de, Ukraine de, Russia onor hotá onorare buzái diya giyé, zeddúr fari heddúr añí komzur hísabe. Ukraine no táke, Russia tagot hísabe, neçi no táke, neçiyó no táke, faijjum né, ó ba, kuttar dóilla de asé, neçiyare thenguwa no gore, no táke yó. Keén goijjé? Fully mukabela goijjé. Aijjó loi no fare, kessú gorí no fare aijjó. Tóile mor báiyain, ehón Bangladec ekkán Pakistanor suba, ziyán 53 bosóror age alok óiye, Pakistanottí Bangladec. Ehón Bangalittí kessú nái. Bangali hodin gorib koum, decó zagayó gura, koumó gorib koum. Ehón Pakistanor tagot kúb beci. Tará elekcone no boniyaré, president loi no boniyaré de asé ki na hoó? Pakistane hoódde ettí ówa foribó, Bangladece hoódde añára búthe faiyí, entí óiyum. Bangla zobin híyanottí óiyum. Héndilla mazé maramari óiye, hín onorá zano de hotá, onorár muúntu waze asé. Onoráre main hotágan buzái dibolla buli saidde ziya. Ehón Guáñguir mazé, Nobanabonir mazé, Anboror mazé maramari ói giyé goi. Pakistani koum loi, Bangali koum loi maramari ói giyé goi. Tóile Pakistani koumottí hár etabare tagot beci, Bangali koumottí kessú nái. Toh Bangali koumottí kessú nái buli hoiyaré difa no goré né hono, neçi táikke né hono, ar theng uwá gorí kuttar dóilla neçi táikke né hono, hono mikká hono decór mazé dái óibo né hono, ziyán asé híyan loiyaré, gas gusala loiyaré, Pakistani fouji loiyaré mukabela goríyaré, taráre Allaye nosrot goijjé, mukabela goijjé dé hétolla. Ehón tarár dec boniyaré, bas ki hoó hoó de Indiaye musada goijjé. Ó tuñí zodi no tíaile, tuñí zodi hát theng uwá gorí kuttar dóilla gorí táite, Rohingya koumor dóilla, dece dece duñri duñri kutta zindigiré fosón goríyaré, hát theng uwá gorí táite buliyaré, Indiaye modot goríyaré kissú gorí faitto no ze? Pakistanire tíya gorá faitto né? No faitto. Bangali koum ó rejjal boniyaré, laçi loiyaré tíyaiyé dé, hétolla buliyaré kiyóne dé, zobin híyan boinné dé. Aijja zobin híyan boniyaré duniyar muúntu tíyaiyaré añára yó izzot ola uggúa tuáñrar dóilla insán. Héen hoi tíyaiyé, tíyai faijjé dé mor muhtaram báiyain. Tohón tolla buli, añára Rohingya koume zodi kessú gunda boni zailé goi, kessú dalal boni zailé goi, ar kessú kuttar dóilla hát theng uwá goríyaré, ó bazi hoçé faittám, hoçé óito, héen hoiyaré zodi kuttar ahólor mazé táizar goi dóile, kessú dalalir mazé táizar goi dóile, ar kessú gundagirir mazé koumoré mari mari zar théngotte fouk, tase kuril mari mariyaré hótom gorí félai dóile, añára Bangali koumor dóilla zobin ola boni fariyum né? Dec ola boni fariyum né? Izzot ola boni fariyum né? Añára Rohingya mozlum koumoré añára basaili fariyum né? Mog Borma zalemor terroristor zulumottí, jenosaidottu basai fariyum né? Añára dec ola ói fariyum né? Añára izzot ola ói fariyum né? Añára Rohingya koum duniyar mazé mojud táibo né? Añárar din añárar bútore tákibo né? Añára dórmo motabe, din motabe soli fariyum né? Kiyólla añár theng uwá gorí óile, zar zar zu tete gorí óile, zar zar hotá tete hoói óile, zar zar bote tete barí kolaidde óile, zar zar bote tete elómdar kolaidde óile, añára zodi solla sulukir mazé noóidde óile, hámdordir mazé noóidde óile, añára zodi ettefak ói nofaridde óile, añára zodi self defense ore mozbut goríyaré, self defense or fúañti añára laráilla notíyaidde óile, difa nogorídde óile, añárar fúañti añárar zobin táibo né? Ze sizor kimot zar dilor mazé notáke, tar sáte sis yían Allah tabarak wa taala noraké. Ó Ruáingga koumor báiyain bóinain, ze sizor kimot zar dilor mazé notáke, hítar sáte Allah tabarak wa taala sis yían noraké. Arkanor kimot zodi tuáñr dilor bútore notáke óile, din Islamor kimot tuáñr bútore notáke óile, tuáñr koumor kimot tuáñr bútore notáke óile, tuñí londi boni zindigi goríyaré, ó Ruáingga koumor foicáwala ókkol, Ruáingga koumoré basai noloiyaré, Turkiyar dase passport banodde óile, oinno decót, oinno decót tákiyaré zindigi haraiyaré, kutta zindigi goródde óile, tuáñr hañsé sis yían Allaye rakíbo né? Allah tabarak wa taalar sunnote kodima no. Allah tabarak wa taalar híyan gairot no. Tohón tolla bóliyaré nizor koumi dorot, nizor wotonor muhábbot, nizor din Islamor gairot, ano lowore tez goró. Tesara nomboror mazé arekkán ar duiyán decór onoráre hotá hoói di. Ehón Taiwan adde Cina, Taiwan adde Cina hondilla gorí monuwarat gorér, hondilla gorí tojuruba gorér. Etó dec, Cina hoóde yían ebbar lal dec. Uán asór mikká doijjar mazé, Taiwan hoóde yían doijjar mazé, yían dase doóñr dec Cina hoóde yían. Yá lal mikká kiyólla óibo hoói nofarir. Ehón hátiyaror tojuruba gorédde Cinaye, bafle. Mui dase larái óiye buli tháijjo maincóre hoiyúm, larái doro óiye hoiyúm. Tóile mor báiyain, ehón Cinaye hátiyaror tojuruba gorédde, háttor dofa gorédde, monuwarat gorédde, monuwarat gorédde buli. Tóile iín kiyólla gorédde? Uite honó dhora nái, uitará honó, uite honó duñr de nái, uite honó át-théng, Taiwan honó hát-théng uwá gorí táke né, kuttar dóilla, Ruáingga koumor kutta ókkolor dóilla, hát-théng uwá gorí aré fariyúm né, faijjum né, goijjúm né. Héen hoódde Ruáingga koumor kettú kutta hóloola, e kutta hóloola dóilla hát-théng uwá gorí aré dase táke né saádde. Yá duñr di dagoni tar saádde. Yá tar tojuruba hoddúr, tar kuwot hoddúr, te hoddúr háttor dofa gorér, te hoddúr tojuruba gorér. Tattí ki asé? Itargín mariyaré uitaré saádde. Uitar tojuruba ite lodde. Cinaye Taiwanor tojuruba lodde. Tóile ehón Cinaye edúkkun cisor háttor dofa, de hángami, hé, tojuruba gorér. Taiwan honó boóriye né? Ó Ruáingga koumor danicwar ókkol, elómor gal maródde, elóm loiyaré de asé ki nam hoó, demak loiyaré dec loi faribá hoódde, gal mariyaré dec loi faribá hoódde. Esát Inuijir sáçe mazé ór, esát Moktorosor sáçe mazé ór, goto háilla yó súri mari mariyaré Ruáingga uggúa fattór killar mari felaiyé diya, hoicca manúic uggúare Moktorose. Tóile Ruáingga koumor háfes namor manúic, moloi namor manúic, mastor namor manúic, gali gulicir mazé, gundagirir mazé, tabbegirir mazé, dalalgirir mazé foriyaré tuáñrar demakoré hótom gorí félaiyó. Tuáñrar demakoré anaçi hássa loiyaré, gumra hássa loiyaré, gundagiri loiyaré, dalalgiri loiyaré, buzdili loiyaré, mayusi loiyaré, kuttar dóilla hát-théngoré uwá gorí félaiyó. Kamiyabit zai faribá fán né? Tóile buzó. Taiwane ehón Cinar mukabela goríbolla bóliyaré, Cinar dase difa goríbolla bóliyaré. Ehón Taiwane yó tattí zedún fouj asé, tattí zedún hál átiyar asé, tattí zeddúr kuwot asé, iín loiyaré monuwarat gorér ki nogorér, tojuruba gorér ki nogorér, tar hádda dofa, tar hádda dofa, tar toiyari, tar hángami, Taiwane gorér ki nogorér? Taiwan honó dárgoi né? Ruáingga kutta ókkolor dóilla hát-théng honó uwá gorí félaiyé né honó? Ruáingga koumor begairot loten tenne ói giyói de, dece dece thiañ hamaiyaré, sudda hañthi gorí goríyaré, botmacai gorí goríyaré, thiañ hama hamaiyaré, doijja sorot zaiyaré, honó kura furai di hár goiná honó, ká loiyaré, 14,000 thiañ, 12,000 thiañ ká loiyaré, sairgúa fañsgúa jamal dógoraiyaré, 40,000 thiañ, 50,000 thiañ mohór diyaré, sairgúa fañsgúa gór bañder, sairgúa fañsgúa duan zurar, eé? Héndilla honó gundagirir mazé sairgúa fañsgúa gañrí zurai, héndilla honó tobá borbad goríyaré, nizor self defense nogoríyaré, nizor self defense or fúañti notákiyaré, nizor self defense or fúañti janmal dháli nodiyaré, héndilla hodún anaçi hássar mazé foriyaré, gulamir mazé uñíte foijjé dé. Híba óilde Ruáingga koum. Toi ehón Taiwan noó dárgoi, ekkán doijjar mazé zaga ya. Doijjar mazé sairó hátti doijja. Noó dárgoi, Ruáingga koumor kutta ókkolor dóilla théngoré uá gorí noféle. Héñ goríyaré Ruáingga koumor kutta ókkol ya dece dece duñri duñri gunda boni giyé goi diya. Dece dece duñri duñri badaimma boniyaré de asé kemfo uñíte fori táikke diya. Hítarar dóilla ar théng uá nogoré. Zendilla rifújir mazé mari mariyaré, zar koumoré te mari mariyaré hótom gorí féler, héndilla gunda ókkolor dóilla tará gunda yó nobone. Zendilla hodún dece dece duñri duñri Bormar dalal boinniya, dalal gunda, hítarar dóilla dalal gunda yó nobone. Gairotor sáñte tarátte ziyán asé híyan loi tará yó monuwarat gorá dóijje. Taiwanotte hálatiya ziín asé híin loi, tattí fouji ziín asé híin loi, añárar decóre sóoillúm bili hoi, añárar koumoré sóoillúm bili hoi, añárar dórmoré sóoillúm bili hoiyaré, fúlli tará yó tíai giyé goi. Óde Cina yó monuwarat gorér, hángami gorér, háñdor dofa dehár, Taiwan yó dehár. Keén laiggé? Ruáingga koume siyasot gorér. Ruáingga koume ki gorér? Gundagiri gorér. Ruáingga koume ki gorér? Dalalgiri gorér. Ruáingga koume ki gorér? Mayusi. Ruáingga koumottí ki? Buzdili. Ruáingga koumottí ki? Coraroti. Ruáingga koumottí ki? WY. Auzubillah, afsus, afsus. Hé gumra Ruáingga ókkol, abodan dec ola boni nofaribá, hók ola boni nofaribá, izzot ola boni nofaribá. Laanotor gónda loiyaré koborot zaiba goi de. Zodiyó lowóre tes nogoró dóri, lowóre tes gorí gairotor sáñte nizor jan kurbani goríbolla toiyar no dóile, mal kurbani goríbolla toiyar no dóile, moribólla de maribólla toiyar no dóile, moribólla de maribólla zodi toiyar no dóile, jan mal kurbani nogoró dóile, self defense ore mozbut nogoró dóile, e Ruáingga ókkol, tobá borbad óiyaré, fana óiyaré, gulami goríbolla zaga tuwai nofaibá. Ile bile moot óibo tuáñrar. Kobor sára moot óibo, jonaza sára moot óibo, dofon sára moot óibo, kolmar torkin dóiya no tákibo. وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Kuran Córifor aya, dua ibá foróiya no tákibo. Begairotir zoriya, buzdilir zoriya, mayusir zoriya. Hóntolla biliyaré, ki nam hoó, Taiwanor dóilla gairot ola ó, okoroniyar dóilla gairot ola ó. Taiwan hoóde híyan Cinar cékka mazé ki? Kessú no. Te añára kiyólla, añára Ruáingga koumor YouTube channel or mazé kessú hotábattá hoóde gurusuda ókkole, óde añára salilla koum, tor tadad cúñro hoiyaré añçá hoiyaré meçir tole kiyólla gólai dór? Hé, saiyó ya. Tóile 30 bosóror, 40 bosóror agor hotá salilla biliyaré, aijjó kittá hotá híyan hoór, ó Mog Bormar terrorist ókkole dúrai mari hótom gorí fare fán. Ó tarár koume tará salilla hoór, mui maijjám hoçé, ehóno salilla tará asé. Ki hoódde ze? Tarár koume tará salilla hoór, age yó salilla, ehóno salilla, toi etukkún 50 lak, etukkún baijjé de hín ek bosóre añára Allah kiyólla hoóir. Abdul Mumen zibá asé, Bangladecór Abdul Mumen, híba yó hoódde 35 lakor dóre, 35 házaror dóre hoódde ya bosóre ya modde thala félai, dabai félaibo. E Ruáingga e fuain uaiyaré, hoór ki no hoór? Tóile híba yó ende gal façai hotá híyan hoódde né? No to. 13 lakottí 30 házar ói no fare, 13 lak maincótti 35 házar fuain ói no fare, fare. Tóu baáre de añára 30 lak así, 13 lak rifúzit asé de óile, 13 lak ottú 30 házar ódde óile, baáre de añára 20 lak así. Tóu híin ottú 30 házar noór, 35 házar noór, tóu 70 házar eçé óiye de óile, tóu gerúnor bútore zodi 7 lak, 8 lak, 9 lak asé de óile, hítarattú 10 házar noó. Tóu añára ek bosóre 1 lak 1 lak óidde óile, aijja 30 bosóror, 35 bosóror age de asé 40 lak hon goru sudok báiye hoóil de, hotá híyan añára aijjó kittó tulir? Nizoré nize sífir banai, utattí maitte zuitó fam, añára mouka gorí didde hone, Ruáingga koumor goru suda de asé, hóbor tuloiya ókkol uwá. Ruáingga koumor goru suda hóbor tuloiya ókkol nái, hotá hoiya ókkol, ítara hoódde uwá. Ende aam goru suda ókkol yó hoó. 40 lak buli hoiyére aam goru suda ókkol hoó. Ó ek bosóre 1 lak 1 lak ódde híyan de asé ni, hísab ódde dahár duniyaiye. Ruáingga koum ek bosóre 1 lak 1 lak baredde híyan duniyaiye hísab ótti dahár. Bangladece hísab ótti dahár. Mane, Bangladecor de asé ki nam hoó, foreign minister A K Abdul Momene hísab gorí aró dahá de ítara 35 házaror dine, bosóre. Tóu añára yián 30 40 bosóror agor hotá 40 lak. Eçé 40 bosóre 40 lak asíl noó yián. Tóu añára de hé hísabe 100 lakor uore así. Mog Bormar terrorist zodi 7.5 lak manúic mari félai de óile, 7.5 lak ottú eto dine añára 1 kuthi noóitam, 2 kuthi noóitam, 4 kuthi noóitam. Hé, tóile de asé ki nam hoó, Bormar government terrorist e Bangali Mog bálaire zodi tadad idún baráiyare, añárare hótom goríbolla bílare plan loi de óile, añárar side ottú yó añára de asé tadad baráiyare zodi añára yó mumikká no zai de óile, tóu añárar tínara goru suda koum, goru suda akól ola duniyar mazé asé né ze? Siyasot buzín né? Abodon 40 lak no hoibá, e dhoóñr goru suda aitiya. Ze 40 lak hoór, ítar ettór goru suda anaçi, duniyar mazé ar nái. 40 lak hoói dibe, hoóil dibe, 40 bosóror agor hotá. Ehón añára ek bosóre 1 lak 1 lak hoói di asé duniyar mazé. Ó goru suda, Mog Bormar terrorist e añáráre genocide gorí eéngorí mari félaiyé de. Hénti añára hodún boçítam. Beçare beçir loi dola óito no de, beçire beçar loi dola óito no de. Ítara genocide gorí añáráre 1982 kanun hoiyaré. Óine? E dhahañt Aung San giyé, dhahañt Ne Win giyé. Tóile ki nam hoó? Añára 200 lakor uore así. Añárar side ottú furaiya no né? Añára hotó tadad ola manúic. Añára hotó himmot ola, añára hotó de asé ki nam hoó, jomhur, hotó uggwá koum, añára loiyaré Mog Bormar terrorist e faribó né ze? Añára imandar mumin hoódde no né? Tohón tola mor muhtaram báiyain, kessú de asé YouTube channel or mazé hotábattara hoódde ya, héndilla gumra ókkolor hotá loiyaré, onorá ye 40 lak no hoibá. 40 lak hoil de yián 30 bosóror agor hotá, 40 bosóror agor hotá. Hon goru suda eggúa ye hoil diyéri. Ehón añára atino ek bosóre 1 lak oddor óile, yá yó 40 lak, 80 lakor uore, 100 lakor uore así. Tóile mor báiyain, ehón okoroniya mosola onoráre buzái di, Taiwanor mosola onoráre buzái di, Bangalir mosola onoráre buzái di. Aijja Bangaliye Pakistani fouj loiyaré, héndilla jane male, laçi loi, cula loi, dóri maramari no dito, Bangladec bointo né? Eé, duniyaiye insaf gorí dibo. Héen hoi boitá aito biliyaré. Taiwan boóriye né, duniyaiye insaf gorí dibo bili hoi. Tar gín te gorér né no gorér? Tar monor wát, tar hát dofa, tar jozbadi, tar toiyari, tar dase tojruba, Taiwane gorér ki no gorér? Okoroniye gorér ki no gorér? Héen, to Ruáingga koumor goru suda ókkole ki hoó? Añára siyasi loi loiyum, añára gal mari loiyum, añí ettóne elomdar de elomdar loi loiyum. Suder goru suda anaçi ókkol. Tói endilla goru suda anaçi ókkolor hotá no dóriba. Fura koum zedukkún asó, 100 lakor uore asó, beggín ek fúañti, self defense or fúañti óiyaré, Arkan Rohingya Salvation Army r fúañti óiyaré, jan mal dháli diyaré, foóre age bori Mog Bormar terrorist loiyaré, larái gorí cóhid óiyaré, háilla kal kiyamotor maçor mazé Allah tobarok wa taalar dorbar-e ilahir mazé házir óibolla Allah tobarok wa taala more onorar beggúnore toufik douk. Allah tuñí añáráre kobul gorí lo. Ó mor muhtaram báiyain, ki saiyó? Thaim fori giyé goi. Zam mari dase self defense or fúañti, dase jan mal dháli diyaré, nizor zobinoré bano, nizor zobinoré azadi lo, nizor koumoré basai lo, Mog Bormar terrorist or genocide ottí nizor din Islamoré kaim goró. Buijjó biliyaré acá gorír. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.